Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok, Kaitorni hao borok ha banta manglak. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok, Kaitorni hao borok ha banta manglak. Borokni manthai kwrwi kha. Chwng Tripura Employees Association Amarpur Block Committee ni wngwi phailaimani. Oro chini Central Committee ni Vice President Horichon Reang tongo. Hwnkhe Amarpur Block Committee ni chini Secretary Jormanjoy Reang tongo. Hwnkhe thwijanai ni buma ani gana o Omkuti ma hambaijwk, Omkuti ma bo tongo, hwnkhe abo khe bihik rok, abo khe thwijanai ni bwsala. Hwnkhe oro chwng phailaimani Horipur, abo Ompi ni Horipur, o hospital gana o, ekdom hospital gana o. Chwng oro kisa chini Tripura Police Federation ni torof theke chwng oro kisa chubachu khlai. Hwnkhe abo twi samung chwng khailaimani, chwng der bosor kakha, chwng omo twi khe, chwng twi chwng khoroksa khoroknwi chwng aswk khailaijago, chwng haikhe chubalaijago. Hwnkhe ta bwskango 12 tarik tini chwng oro Boitarambari o poribar khokjagwi thwimani. Kwnwi poribar o, kaisa poribar khe bwrwi thwijak kha, tei kaisa poribar khe chwla thwijak kha. Oro poribar kaisa o, aro bo haino Boitarambari o chwng thanglaimani tonglaio. Kisa masa chwng chubung khe aro chubanai hinwi chwng poribar o chwng nalaijak, jotono chwng abo prostuti nalaijak, aro bo thanglainai, ta bwskang 12 tarik bwskang thangnai hinwi tongo. Tini chwng phailaijak kha, hothat khe chwng abo khwnawi chwng oro phailaijak kha. Abo Sombo Koloi, Sombo Koloi, boroni poribar ni chamri no, mani chamri, chamri kusuk. Bo samani bai, chwng bo chwngno information rikha. Tini tei obostha wngkha, sakha khe chwng phailaijak kha. Actually bo bus ni kwlaimani. Hwnkhe bus ni kwlaiwi dukhu mangra kha, dukhu mangra khe bo osusto wngwi kwlai kha, sak hamya wngkha. Hwnkhe bo sak hamya wngma wngma onek borok treatment khailaijak kha. Hwnkhe bo ses porjonto khe bono narwk lai manliya. Bo chini swngcharno yakai thangkha bo. GB o boni langma chokha. GB o thwikha. GB o langma chokha. Tei chwng, actually chwng to uansukjago je chini Tiprasa rok amtwi khe mang apod bipod ni bisingtwi tongbaijago. Bigra khangra ni bisingtwi haikhe tongbaijago. Borok sep sap kaham khe manya. Central government ni torof theke manya, state government ni torof theke manya. Je manthai, suthai tongmani, abo khe seplajagwi tongo. Abo sanbidhanik odhikar je tongmani, abo bo manya. Amtwi khe mang chini borok rok, chini Tiprasa rok, borok bigra khlaima tongpaijago. Khe chwng je chuma twi jotono chwng kobowi tongo, koiwi tongo. Tei chwng je chuma twi kaisa bai kaisa chwng chubalaiano, kaisa bai kaisa chwng hamjaklaiano. Hamjaklaima nango, motom laina ba nango. Khe o jaga khe bai khe chwng hingsa wnglaiwi, naisiklaiwi. Bubagra jebo chwngno lama phunugo. Bubagrani lama phunukmano ekdom boni je bo kaham kwchwng je poriskar khai twi kwchwng hai khe bini bwkha kuar khai bini bwkha twi kwchwng hai khe je chwngno phunukmani lama, a lamano jotono chwng a lamano hingnani abo se chini Tiprasa ni bachinani bini je lama, a lama se Tiprasa ni bachinani lama. Amtwi khe chwng uansukgo. Jotono swrwngna nango, kaham no jotono swrwngna nango. Kaham lama phunukha hwnkhe jotono bono follow khaina nango. Tei bubagrani je kaham tongmung, kaham kaham samung tongmung je phunukmani chini Tiprasa rokno je bo kaham lama phunukmani, abono chwng jotono follow khaina nango. Hwnkhe amtwi kheno chwng utsaho manwi, chini bwkha bisingo utsaho manwi chwng hakhe kisa masa je chukma twi chwng samung khai tongjago. Chwng khe a rimani bisingtwi chwng bwkhao anondo mano. Je kaisa kuisino chwng kisa masa chubamani bisingtwi chwng bwkhao belai tongthokmani mano. Abo se chini hwnkhe. Je chwng chini Tiprasa bai chwng, mane, bwkhani dukho kosto siya chwng ma khaimakha, sinilaikha, nuklaikha, borokni je bomotwi birman kwlai tong, aborokno chwng nukha. Ei amtwi khe chwng, mane, chini Tiprasa dophani je para bisingo, kami bisingo, hachwk bisingo je kwlai tongnai je bigra khangra, borok bai je chwng share khaima mani, borokno je lama phunukma mani, abo se chini belai belai khe chini kaham lamani samung hinwi chwng bwkha bai chwng ma chongjago. Hwnkhe chwng kisa masa chwng khai tongma hai kheno jotono khaibo tongbaijago. Je chukma twi NGO hwndi, bibhinno organization hwndi khai tongbaijago. Je chukma twi. Hwnkhe chwng sufficient wngya aswk bai. Teibo kwbang kwbang khai chwng chini borok bai borok, chini Tiprasa bai Tiprasa, mankha khe ba kubun dophano phano khaidi. Bigra khangrani to kono jat kwrwi, jat pat kwrwi. Hwnkhe hakhe chwng chini society o, chini somajo chwng kaham khaiwi lama phunukna nango. Abo se chini message. Chwng jotono amtwi khe chwng message rwna muchungo. Hwnkhe jotono no kaham kwrwng tongbaijadi, okra chakra, joto chwrai khonai jotono kaham kwrwng tongbaijadi. Aswk kok sawi ang tini mwthakjakha. Chwng tini oro phaimani, oro borok bai chwrai khonai hwnkhe oroni guardian rok bai chwng malaijakha, jotono ang khulumbaikha. Nini sajla je thwimani, bumtwi thwikha, sak hamya wngwi de na tamo wngwi thwikha? Puila khe gari ni kwlai hwnwi no doctor o nairimang nairimang no, doctor o thangkhe bario, taise bario, hwnkhe ba last o hwnkhe chwng bo omo hai de nang, omo hai de hai bo hwnjak laiya bono, hwnkhe ba ulo hwnkha khe o sonibar ni aichugo hwnkhe kwbamang kwbamang tai teise thaplai laiya, hwnkha khe GB twlangkha, GB hwnkhe thwikha. Gari sakani kwlaimani bwswk dukha abo? Phalgun maso. Khe, je kwrai phano simi no bo sak hamya nok ni thongra kwlaikha. Thongra kwlaiya. Salsa phano thongra kwlai tongya bo. O hai kheno haino thangwi himwi hai kheno tongo. Hothat khe o kwphamani dino si bo kwlaimani kwlai. O thongra kwlaimani. Salsa phano bo thongra kwlai tongmani. Din kwdwk khlaiwi. Hwnkhe gari sakani kwlaimani yagra bo him thangwi samung humung khai tongna bo. Mano, mano. Khai tongo. Ulo se bini bohok sao, o khaklap sao, o totra o busu kwchama hai wngo. Ulo khe amtwi rok se phai sio, puila la gari ni kwlaimani no. Ulo hwnkha khe o nabi duba ni khaklap o thango, khaklap ni totra thango. O hai mang se hinsio. Gari sakani kwlai phano bo bini sako tam tam bo jaga sak dugu mankha bo. Maya hwno, maya hwnwi sao, bokhorok bo ha nangya po. Oro kaisa. Yak simi phari kha ta. Sili kaisa ma rikha. Bwswk bosor wngkha na bini boyos rok? Abla ang sai maya. O, boni achai song rok si song. Nini bwsajla jani mung tamo? Durbo Moni Koloi. Norokno sabo chubana phai? No Tipra Motha hwnwi o ang chamari sai roho wngkha phaikha na bwla. Kormochari. Tipra Mothani kormochari. Tipra Mothani. Wngwi no chubanani phaio. Bahai ma tongkha norokno chubawi borok? Bahai ma tongkha bwkhao norokno chubamani? Kaham no wngkha ta, phaima ba. Haikhe khoksa khoknwi phano aswk mwnagwi tongmano mungsalo chuknai bwla abo. Haikhe phaimani ba. Borokno tamo asirwad rina muchung sa nwng haikhe? Borokno tamo asirwad rina muchung je? Hambai rwnai ta.